menjadi kebiasaan orang haji dan umrah, bila dia buat doa, dia biasa doa tentang dunia dia. Nampak tak? Kadang-kadang kita pergi, kadang-kadang hari ni kan orang doa, bawa senarai lah, tunjuk dalam gambar lah, macam-macam lah, ibadah baru. Bukanlah, maknanya kan, ambil gambar, list doa tu, tangkap gambar, snap, tunjuk ke hala ke Kaabah, nak tunjuk memang dia tu memang baca doa tu. Kita tengok senarai doa yang orang minta itu semuanya doa-doa duniawi. Ini yang Allah sedang tegur sekarang. Memang lepas ibadat kita berdoa sebab kita dekat dengan Allah, tetapi Allah mengajar pula, ya, bahawa bila kamu berdoa, maka ada, Allah kata faminan nas, kita takut kita tergolong dalam golongan tu. Buat umrah, pergi untuk doa naik pangkat. Pergi umrah, doa untuk menang pilihan raya. Contohnya, ya, hantar satu grup supaya berdoa kat dia. Nampak tak? Ini Allah tegur. Dan kata, bukankah kamu sudah, kan solat tu makna doa. Ada orang kata macam itulah. Jadi bila masjid negeri kita berdoa, dia kata kan solat tu dah doa. Kenapa nak doa? Mungkin sahabat-sahabat saya pernah dengar orang cakap macam tu. Kan solat tu makna doa, kenapa kita perlu berdoa? Sebab solat itu makna doa. Sepanjang solat kita doa kan. Masa duduk tahiyat kita berdoa. Masa kita duduk antara sujud kita berdoa. So kenapa kita perlu berdoa selepas kita melakukan solat? Semua yang saya kasih sekalian, ayat ini ulama kata Allah ajar struktur hamba dan Tuhan. Maknanya bila hamba dan Tuhan kita siap melakukan satu ibadat, maka memang pada masa itu waktu terbaik kita berdoa. Ya, sebab itulah Allah turunkan ayat ini sekarang. Apa ayat ini sekarang? Ayat ini sekarang sedang cerita tentang apa? Allah sedang cerita tentang orang yang siap mengerjakan ibadat. Maka bila siap mengerjakan ibadat, satu dia istighfar, satu dia bersyukur, kemudian dia berdoa. Okey? Cuma dalam hal ini, ni saya rasa takut. Kenapa rasa takut? Sebab menjadi kebiasaan orang haji dan umrah, bila dia buat doa, dia biasa doa tentang dunia dia. Nampak tak? Kadang-kadang kita pergi, kadang-kadang hari ni kan orang doa, bawa senarai lah, tunjuk dalam gambar lah, macam-macam lah, ibadah baru. Bukanlah, maknanya kan, ambil gambar, list doa tu, tangkap gambar, snap, tunjuk ke hala ke Kaabah, nak tunjuk memang dia tu memang baca doa tu. Kalau kita perhati kat situ, kebanyakan doanya adalah doa-doa duniawi. Tolonglah doa saya naik pangkat. Tolonglah doa saya. Kita tengok senarai doa yang orang minta itu semuanya doa-doa duniawi. Ini yang Allah sedang tegur sekarang. Memang lepas ibadat kita berdoa sebab kita dekat dengan Allah, tetapi Allah mengajar pula, ya, bahawa bila kamu berdoa, maka ada, Allah kata faminan nas, kita takut kita tergolong dalam golongan tu. Buat umrah, pergi untuk doa naik pangkat. Pergi umrah, doa untuk menang pilihan raya. Contohnya, ya, hantar satu grup supaya berdoa kat dia. Nampak tak? Ini Allah tegur. Doalah macam-macam lah. Kebanyakannya, saya suka buat satu analogi. Bila kita sampai kepada Allah, dijemput oleh Allah menunaikan haji ataupun umrah, dia sama macam ada seorang jutawan. Ini contoh ya, billionaire. Ya, sekarang ni mungkin trillionaire. Dia bagi tahu siapa-siapa nak minta apa saja boleh dapat. Katalah. Baik. Kebetulan ada seorang budak, dia punya permainan patah. Kereta permainan dia tu, dia suka sangat permainan kereta permainan, maka permainan dia tu patah. Tercabut tayar. Maka orang pun kata ada seorang jutawan billionaire itu, ya, dia sanggup bagi apa saja yang kamu minta. Budak ini, kerana dia punya kepala dia minta permainan, maka dia pergi jumpa orang tu, maka dia minta, tolong pada saya
Saya nak satu kereta permainan. Dapat tak dapat? Dapat ke tak dapat? Ya. Maka dia dapat. Tetapi rugi tak dia? Rugi. Kenapa? Sebab kalau dia minta satu kereta Ferrari, betul orang tu bagi. Tetapi dia minta permainan. Itulah analoginya. Kita pergi ke Mekah, kita pergi tawaf, kita minta kereta permainan. Sebab dunia ini mata'ul ghurur, Allah kata. Macam permainan. Kita minta permainan saja. Sedangkan Allah nak bagi Ferrari, kereta betul dalam syurga. Tetapi kerana kita punya fokus satu. Oh, aku naik pangkat. Kita tak nak pangkat dalam syurga. Oh, kita nak kaya. Kita lupa nak minta kaya di syurga. Maka sebab tu Allah menyebut ada kelompok manusia macam ni. Hatta dia pergi umrah. Sebab itulah, alhamdulillah tuan-tuan kan, kalau kita perasan ya, waktu paling dekat kita dengan Allah, terutamanya dalam perasaan kita, ialah ketika kita tawaf. Itu juga termasuk manasik. Dan kita pun minta macam-macam. Betul ke tak? Kita minta macam-macam. Tetapi kita bila sampai ke rukun Yamani, nak sampai ke Hajar Aswad, maka dia ajar satu doa. Apa doa masa tu? Supaya jangan kita jadi termasuk dalam gulungan apa yang Allah tegur ini. Sebab kalaulah Nabi tak tunjuk daripada rukun Yamani sampailah ke Hajar Aswad, kita baca Rabbana atina fid dunya, dan semua manusia baca benda yang sama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sah-sah kita akan minta juga pada kat situ benda yang sama. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan di sini bahawa Nabi menyebut, Allah menyebut faminan nas, daripada manusia. Kita minta jangan kita berada dalam kelompok ini. Sebab baginya Allah kata wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Orang ni aku bagi kereta mainan tadi, tapi kereta sebenar yang patut aku bagi tak dapat. Jadi Allah, rugi kan? Sangat rugi. Sebab kita buat haji. Kita bukan buat amal lain. Sebab kita buat haji. Amal yang paling tinggi kedudukannya. Tetapi kita hanya minta urusan duniawi. Ya? Sebab itulah tak hairan. Ya, pergi banyak kali pun tak berubah. Sebab apa? Yang makin kaya. Sebab kita minta kaya. Tetapi kita tak berubah, makin dekat dengan Allah. Ya? Dan kita pula tertipu kemudian. Tengok, aku makin kaya. Tapi akhirnya makin derhaka, makin kaya, makin derhaka, makin kaya, makin derhaka. Sebab derhaka dan taat itu akhirat. Maka Allah kata wa ma lahu fil akhirah. Adapun akhirat dia langsung tak dapat apa. So kalau macam tu, apa yang patut kita baca? Adakah jangan minta dunia? Dah. Maka dalam ayat 201 Allah kata wa minhum. Tuan-tuan amin. Maknanya tadi, jangan kami ada dalam kelompok itu, maka sekarang kami nak ada dalam kelompok ini. Wa minhum, dan daripada mereka, mayaqul. Ini yang sebenar Allah nak beritahu. Setelah mengerjakan ibadah hebat, yang begitu hebat namanya haji ataupun umrah, maka pada saat itu, maka kamu kena sebut yang terbaik. Apakah sebut yang terbaik? Rabbana, wahai Tuhan kami, atina, ya Allah, datangkan kepada kami, berilah kepada kami fid dunya hasanah. Jadi nak minta dunia yang gurur boleh, tetapi hasanah. Nampak kat atas apa yang tak ada? Mereka minta Rabbana atina fid dunya, tak ada hasanah. Beza tak ayat? Ya. Jadi kita ni selalu doa, wahai Allah. Jadi kalau macam tu, setiap doa kita kena kita betulkan. Kalau tadi saya sebut, ya Allah, jadi kalau aku dinaikkan pangkat, mesti ada hasanah. Demi untuk jadi lebih baik, ya Allah. Jadi kalau kita minta hanya dunia, ya Allah, jadikanlah anakku cemerlang, ya Allah. Itu baru dapat di dunia, Allah bagi. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Tapi akhirat tak dapat.
Maka sebab itu kalau kita nak minta anak kita cemerlang, ya Allah, cemerlanglah anakku ya Allah untuk dia jadi baik kepadamu ya Allah. Jadi setiap doa dunia kita mesti minta hasanah. Mesti minta hasanah. Walaupun nama dia pun dah memang Hasnah dah. Jadi nama I Hasnah, jadi tak nama dia Hasnah pun memang kena minta juga. Dunia hasanah. Jadi semua benda yang soal dunia, saya ulang sekali lagi supaya takut kita tak nampak ya. Ke atas mereka minta Rabbana, minta pada Tuhan juga. Sebab mereka baru siap mengerjakan haji. Atina fid dunya. Stop. Tapi kat sini bezanya adalah ada dua beza. Yang pertama, mereka minta pada dunia itu, mintalah dunia, minta. Ya Allah, aku nak untung dalam perniagaan, ya Allah, untuk hasanah. Ataupun kita bagi tahu, sebab kalau hasanah tu sangat general, sampai kita tak nampak, untuk dengan perniagaan ini, aku lebih taat pada engkau, ya Allah. Aku dapat rezeki yang halal, ya Allah. So, mesti ada dia punya, apa dia panggil? Hasanah itu. Hasanah. Boleh ke? InsyaAllah ya, ingatlah lepas ni. Sebab kita kadang selalu lupa. Bila kita gairah kepada sesuatu, kita lupa menambah hasanah tersebut. Maka Allah menempelak dengan kata bahawa memang Allah bagi di dunia, tetapi akhirat langsung. Khalaq. Apa makna khalaq? Maknanya kurnia dan anugerah. Maknanya, kalau Allah kata tidak ada baginya kurnia dan anugerah, akhirat langsung tak dapat apa.